Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramnokchari ngasi amuk lawbirasi Ngamba kuntaruk subatangka Ngamba na sambiduna sana stair makhadu fal kumtharai aniduna kumtharakpa ubada thabak faba prem na changsinduna wheelchair du hanana stair makhada arrange tawduna thammabani Ngamba na tawduna sanabu wheelchair da famhanduna kitchen lomda insinduna pushin kibadu prem nokmi yengduna haihawi aina ka patin bu pandero dakek ta pan bane ba long na loi kelane ni se yar ekoi yengba ngamoi da bagi mong ama lakadori mayam chak ising chaba toklaba matung mayam phamduna wari tawi Ngamba sana loina yawi hana nungai na khidaba karisu leitabagum wari tawi khongul tana Thabaki, Machagi, Mamaugi, Luina Sure Waridu, Amagi Luina Lamsinduna Sanakre. Pungani Rom Tashilak Paduda Chatlagi Haidana Taurakpada, Manina Haida E. Ihe, idea Amagi Wakal Tauring, Ikabu Kauri. Ekogi Molama, inauguration Tobagi program Malavani. Invitation Budi, a young Taraga Tilalagi, Subia Dabaniko, Ishan, Nantala Pigadabani. Hoiba, Lakchagi. Aduga ibungo nachangi khongsina kayam kuina chatpa yakiroi doribano Bredenda muk ansinduna hanglai tha mamukti chatpa nungai kiroi adui matungdi kaisi thaidok patoroida tapna walking stick ama toraga adum chatpa yarni da hidak langthak fazana charadi tha ma yodringai da adum chatpa yarak pasiyaida adudi imaudi heng inauguration chatpasi wheelchair da oina chatpa tarine Baba, idea already Pibam Sinanuite. Yadi, Yalda Lakta Yabanate. Ishumi Manaba Mayamgi Mamanga, Agi Moni Haidanane, Saptaka Doribani. Mayam do Toibagi Wada Nokminok Miloina Taune, Priyadi, Machagi Mane Makugi, Lebak Machata Matauda, Machagi Lebak Paida Haina, Wakalda, Tamoida, Luna Kanjarabani. Jakmanana Toibasu, Machagi Lebakpu, Apen Bapok Jabani. Hankre makoy ahumna chatkibaga Ngambana muksamduna sanabu kada pukhalai makoy na kahik yawbaga tomthindu mapandagi Ngambabu kawrai Damba kaidore itay magi mamanabini haidana amalai changhanjarora Ngamba sanada haifet yengduna tomthintanaba khumai Kanano Sinthaye Damba sanada fat thonglamdon singduna khumi Jangalo, sida inakta jangalo. Ngamba sanada sukni yengaga. Kanano Sinthaide? Imanabi ni, aigi imanabi. Oh, aina khangwa miro. Nangna aigi imanabi kamay khangdoino, khangway nangna. Mangagtuna thongdi yengduna Sinthana jangakwa ngairi, hainaringay Sinthadu fatpay shinduna jangai. Ngamba atopa machangakpaduda kadagi thokre aduga thangnaba kada changkre chatkriba Ngambabu yengduna Sinthadu solai Noi nupase mi ko ngangbaga amta haitazala ayami chawchawna leirise kimtaga hairamdana thokine Sono khra chubani kharada nate yam thing chubani Khunai khura khuchu nate kokpa yada kai churabaga nyam tawre makoi ga kapthatpase masa hena nan thokpadong nadi tawine As yari se mai wari se nangla adi kharangana lawe adra ikoi da chohoisu hanki dangai ha kaino aise noi da chohoi sidala amiro lamini hanki dangai yumiron kiroi as aina ngasigi mathi bada no yumda mo hospital da mo loi sure haba ma yum yok dringai dane ayam da tanarga una hokige no mong lagi nangnakta ai chalagi ko ngai khone yam khale sinu pise Hanne yengamdana Sinthadu chenkre sana hogat pasungamda mangak tupaiduna chenkre ba Sinthabu yengduna lehawi Sinthani hek thokibaga Ngamba mangak tu hanhanduna yenglaga changaktuna hairei Kaino khali chenkrisna phone amta piyo kaidodeba Akhoida chawda tawge Ngamba pocket ta yawriba phone du lawthona dum hangai kai haidino kai lege hange Ngamba phone du sanada pirei sana mabungi number du namduna call tawi switch off hairakpaduda mapagi number da muk namduna call tawi Baba How kadori cha sana Ekhoida chawdi
Noida Jodo hospital the Tabak Amagi Kori and a Chatkibanine. Equidi Yumlum the Hitare, Namagaiga. Kayam Kurage, hospital Yoramadra. Kangdine, Yorambaso. Emergency ni Hybrocari no Hirambani. As Kaidorage. Came Taude, Kainum Hagitobani, Tamagi. Phone do Kaaga, Pisumani do Suptuna, Karino Maning Shimbagi Mong Tautuna lay, Ngamba Sumagi Mong digging than hung a. Kaidoragamo Sintagi number dot, Ning singini. Sinta di Hosilambadro. Kaidodino Nangidobo. I quit at you late in a hike at opening. Tabukti Ngamba do tablet machinda soli, Sana Sungamana soli badu, Tabi tai, adobo comdre. Mabungi number do the Mukhanjin do na call towi, Handakti ring chat bedu the Sana, Masado Karaga, Tekat Piningi. Hello, Kana Dacho, I need John, Kaidore Sintado, Masai the Gidacho, Quiti Habini, a question is your army. I need Dacho, you man Kidangari Habidu the Tanakibani. Ado Dacho, you late do, Mongonam the Haikoba, I my number do Kaukri. Haitamo Sana phone do Kaga Ngamba the Pire E, Ngamba phone the Laura Sana di Yingduna. Miginu Pisembiba, Tonayam Pabronangsa. Kaidi wano duna. Yam hiradi, Agisum the Sembudana. Apamana don't Kanzo Gano, I know no picket away same dino. Isaw Saubamong do Kumi, Nusibagi, Kalaktuna Kumlapapa Kumdinate, Hana Hanagum, Ngambagi Wahida, Matanta Koshana Bapotuna, Hanagum Adamak Kumbani. Ngambadi Hanagum Saubagi Mahut, not me, Adamak Hide E. Nanga Sembiba no Piduni, Aina Pamisi, Aina Chalaga Kalubadunati. I mean, a pisem of Labanati. Me say Mohabanati, I say Mohabani. Kainu Nang gonna cut up some horizon. I book either Kanaba Horoge, Nangna, me in a pisem, but the Agisum the same Mohabiwane. Note me, Karim Nabaman Bamong to the Sanabundam Duna Sahale, Sauri Kanbani, Adabungam Handri, Namduna Sahale, Karim Nabaman Bamatauduna. I never know Pisamage, Nangay no Pisam have a hecta Kangaba, Nanga hecta on a harido. Fat Saugatuna, Kongo ang Lipto na Hirak Liba, Sanagi Matauda, Ngamba, Nokning Luramali, Mamay do Hifet non Tedunano E, Matauda Hena sounding Hale. I knocked the lady say, I was on Gabigalera, Toy neighbor Karim the Gabigi Mong Labanangisi. Kaino, Nana de I'm sorry dobo. I didn't wonder Nana Saugadaba Kaiwa Hikrade. Sana kumning de taning de Hibagi Mong da Mamay do Suksukna Fat late to E. Ngambanu Ibedu Lip Laga, Konjal Kazik Semdun Hide E. Andaksi, Tamoisu, Wakalsu. Kadaidano, Haifum Kangdam from a mother, he jolly. Chetkino Haidana, Fanayam Kana Kambani. Adubuyadi. Aina Fana Bohanaring a Madi Ayorami. Aina Kongtanga Matanga Bohanaring a Aigimang the Chili Bamana, Kongtang Marimanga, Hana Tangzinkri. Wakal Pukning, Warakungam the Banupama Haibda, Ayori. Warakungam the Banisi Matona, Aibu, Ikaiba, Chopakaya Manang Hangadori, Nang was so holy. Mimang Tokna, Ikaiba Nanglasu, Aikasu Hangadaba Mandri. Aisa, Yamuhong Heba, Isana Kami. Nang, Ai Tamoino Wakalna, Jetting Liba Famsa, Nang Kangra. Aina so Jetnalan Sinkiba, Yumamagi Manaktani. So do, so Zaisu, Masakangaudri. Mayanga Punatam Kibana. So Zaidu Tiraga, Hangdopuna Fabra. Natraga, Aina Namjabo Pai Mataudina, Hangdopuna Fabra. As, I have the Tongi, Mapananga have the Leo. Hanava Waying Latana Hirak Libawa the Ngamba, second craying Lamnaga Hogatuna Kadagi Tokri. Sana sa Tokri Bangambabu, Mangak to Kazik Ling Nuni Hawi, Tamoidana, Wahang listing Galoinana. Bredendu, meeting a magi company, meeting already Haiduna, phone do off Tambani, Adubu, meeting the Kudaktamo, cancel Tobadida, phone on Tobaga, Machana call Taropani. Hozikta ying badangari phone su, Sintagi miss call labadu su, Hozikta Kangi, Ngasai Makai, silent mota Tambani. Prep Handuna, Sintado call Tawi, Machinda Soli. Siang se Chayam Niri.
Sinthadu gari thauribra kaino call du pairaktre Braden su phone du pocket ta hapchilaga gari du thauduna mayumlom da chatki haibaduda mayumlom da lai lambi da gari du thauna mamitu su koyot otuna yengi Sinthabu ubra haiduna lambi du fana sangna thaurakpana malom yorakpa duaida magi phone du ring kana khinglai Braden su gari du na kanamada side tawduna khamlaga phone du lokthokduna yengi mamagini fat receive tawi Hello, Ma. Hey, Sinthadu nanga unani na la ambani ni hojikta. Ngayak ngayo haibaga yadana adum chatkrine. Phone gi yeng haite habro adu ngang dubo. Khangdi amta pau phone na bato. Hoi, thamage ma. Phone du kaklaga gari do muk start tawduna thaudara e. Utlau yorokpa duaida Sinthagi Vespa maningda bullet thoba makhoi ani ahumna inaduna gari thaukhibadu ubada Braden gari du brake khangfa phai gari gi thong do hangi tawbadu makhoina hana thogatkhiba oibana kaubada tagadaba oidre Braden gari manungda muk changduna gari du mamai kaknaba tawi adubu school suti thanarappa matam oibagi ka hena gari du chinkhre pak hek mamai kakpa yadi Mana dumna leiringai Sintha khoidu phaneyam sangna thogatkre Uchinna chinna mamai kaktuna gari du thauduna mang thana thaukhriba Sintha bu tanara e Bullet thoba makhoi kharana gari du Sintha gi gari manakta nakna thaujin duna wari sari badu ubada Braden gari gi speed tu khare hena thogatuna Sintha gi gari mamangda khangkhang khamjeli Tungda mina tanarakpagi speed khara dum kanna thauriba Sinthadu mamangda gari na khangkhang khamjilakpaduda brake tu khangfa phaduna khambadu tuge butawbani mana khambada nakanda madi matungda inarakliba kangbudusu fatfat khami Braden gari dagi kumtharaktuna Sinthagi manakta changlai Sinthadu Braden bu ubada nokfet tawraga matungda gari da lairiba nupa singdudon sinduna Aina hydro, nabaini yaroina, noise na gyan tadabsna ba. Braden Sinthada pairap yengi aduga gari ngaktuna leiriba nupa singduda mu. Gari duna kana saitoro. Sinthada onsinduna wadu hai, Sinthadu gari duna kanamada saito dun thammi. Braden su mana faizinduna thamliba gari du nakanamada saitoraga kumtharai. Matung inarakpa nupa kharadasu gari do start tawduna thauraga Sintha tanaba laushinduna hairami Ibaini yadradi nanaw khoida chance piba kaunu iche nuksibi Nabaini yadrasu nache na dum pharaga leiradawni aduidi kem khalunu ko Nachin baldur thajalaktana pepa yam khumi bina chindo pungkai kai ningasi Braden do makut ka thangatuna dhap macha amaga tawrai Sintha su thada thara buiningdana mamito haifet khuzili Braden na wangang ba hekloi baga magi hauna bi machindu kabok pokpagum pok tharai is makut ka thangatana aina nga saidagi nusa marakta sa thokai thire aduga mana hojikta sida foot phagdoraga aingonda isauga tawdana nanga si ainakta lakni haradi aingonda hana paw harakpa kedoge Sintha suglap tawna yengdina makut yetu tingthoraktuna hairai Nang phone dam da piro Braden sumagi phone du lokthokuna tingtho iba Sintha gi makutta pahelei Sintha phone da thangatuna haifet yengi aduga amuk Braden da pishumna ma inkhatuna yenglaga makuna payo phone du soroktu da safu kana langduna thugai kainu siang angsibo ngawro bhabni da Matai dagi langbana soroki mayai mapa yogadorabani phone du Braden na khunma chatki haiduna makung thangi tawbaga arakpa gari amana phone du takhaiduna thaukhre hana masungta na kaiba natrabasu masungta na kaire haujikta lokhatpa yaroi Braden araiba makai suktuna Sinthada yengduna mangakka haifet induna kaino ba nangna tawrisi asigi phone sina nangonda kari hairageba nangna thugari se kai kanageba nangonda si thugaraga Hangi badu kumbagi mahut Sintha fat leithokduna magi gari khamliba domda chatli Braden suma khongdu thangduna matung ina nangangi Aina nangi natung ilakpa sanaw mayamda tali habiro nang naingonda paise nate kaigino haibinida nang naingonda adugam sawbiridubo Sintha hanna fawba yenglakte haribadu kumbas tawde adugi mahut saiti yaliba begtudagi sunglass ama lawthokduna fat upshili aduga gari do start tawba hogatli Si angang se mi na ngangi se kem thoi da bige tawine
ꯐꯨꯔꯧꯔꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯄꯦꯛꯇꯨ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯡꯊꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈꯤꯕꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯣꯟ ꯑꯃꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤꯁꯦ ꯑꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯊꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯦ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯂꯧꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯕꯤꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯊꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯤꯕꯤꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯋꯥꯔꯣꯏ ꯒꯥꯔꯗꯦꯟꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯂꯧꯔꯨ ꯂꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕ ꯑꯣꯀꯦ ꯒꯨꯗ ꯕꯥꯏ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯁꯂꯥꯝ ꯀꯣꯠꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ